Wanneer weet je of je gelukkig bent? Gewoon wanneer je heel even niet ongelukkig bent. Zet dat maar op het tegeltje. Als je lang genoeg naar iemand kijkt, dan wordt die iemand vanzelf een beetje mooi. Dank je. Als je lang genoeg naar iemand kijkt, wordt die iemand vanzelf oud. Waarom met potlood? Voor alle brieven die jij mij hier niet mee mag schrijven.